What's going on there, YouTube? Welcome back to the video. And today, my fellow snowbies, we're back watching some more Tower of God Season 2, the Workshop Battle Arc. Things are starting to pick up a little bit. We just had the one-shot opportunity episode last week. This episode, I'm not going to lie, this is back into the realm where I forgot. So I'm going to be like watching and like, oh, okay, oh, yeah, like just kind of like, refresh your stuff because I keep saying, I read this manga so long ago that I didn't like, you know, I didn't go through any like recaps before the season came out. And so I'm just going based off strictly memory and everything, but it should be an episode. It might be like another slow one as well. I don't think, just how the pacing, everything is seem like it's going, I don't think it's going to start picking up until like action, heavy packed action, everything, like till like the next few episodes. But the story though is getting good. And I will say this, the animation on top of that, bro, is so much better this back half of this season than the front half. Like, you can tell when Bandai is pumping out the funds, but why can't they do that for Blue Lock Season 2? That's a whole other reaction series, whole other reaction video. Don't talk about Blue Lock, we're talking about fucking Tower of God. Let's go ahead and get to it. If you guys like to use your actions as always, all I ask you to do is like and subscribe button. And let's go ahead and get it, bro. Yo, yeah, I forgot she wanted to make them they fucking puppets and have them get married. どういう状況?どうして俺に聞くんだ? お前が勝手にやったことだろ? 自分でなんとかしろ。 俺ははっきり反対したぞ。それをお前が。お前で最後だ。待て待て待て。俺はあの二人と一緒に行く。何を？あいつら抜きなら俺は行かない。 はあ、お前も早く行け。うるせえ！あの二人を探す。それが無理なら。お前は何も分かってない。何もかも守ろうとして全てを失うことだってある。 欲望と現実の区別くらいはできるようになれ。そんな、やり方で塔を登っても俺は夜がこいつらを助けるわけだ。勝手にしろ。あの二人の居場所を見つけ出す。クーン、俺は初めて会った時から分かってたよ。話せば分かるやつだって。見つけるところまでだ。 あとは自分でどうにかしろ。いいな。わかった。ったく、ちょっと聞いただけなのには。こいつどこかで。Yeah, she bad news. ベルディ。 シビスのところにいた人形使いか? よし、行くぞ。No。No。何? Don't you fucking do. Right. どういうことだよ? おい、君。 あいつら。 Blue Turtle! ビオレ。
Once she stopped, she realized. どこ行ってたんだ？ノビクさん。その傷、アナクさんに。ああ。It was that spear. Mm-hmm. That fucking spear got his ass. まあ、そんなとこだ。それより、お前がいなかったせいで、こっちはめちゃくちゃだぞ。ごめんなさい。いいけど、ただ、なんであのトカゲまで光の銃で撃った？闇で撃てば落とせたのによ。それは。リオレ様。一階廊下に侵入者を確認。地下から合計2名。ポジションは捜索者。もう一人は不明。中央階段の方に移動中。Bro, Tower has got music is so elite. Oh my god. ピザハードじゃなさそうだし、挟み撃ちで行けば捕まえられそうじゃないか。それはダメです。はあ？ザハードの姫が二人ともいないとか、こんなチャンス今だけなのに。僕の知るあの人がアナクさん一人に任せて侵入してくるとは思いません。必ず何か考えがあるはずです。僕の知る。あの。一つお願いが。お？ほら。Bro, this music is so fucking elite. God damn. 人間のくせに生意気な。エイミング修正。角度はそのまま。もう少し待て。今だ！撃て！たとえ避けられても太陽を遮れば。そこまでだ。あいつは。大丈夫ですか、ユトさん。申し訳ありません、ビオレ様。すみません、ちょっと服を。長い髪にポニーテール、噂とはかけ離れた少年みたいな体だが、お前がジュッピオレ・グレイスか。会いたかったぜ。ここで戦ってもお互い得はありません。お引き取り願いますか。それは無理だな。俺たちは攻防戦なんてどうだっていいんだ。お前をとっ捕まえるために来たんだからな。仲間を失うのはもうコリゴリなんだよ。アルキメデスに乗れなくても構わねえ。どんな手を使ってでもお前を潰す。何を？どうした？いや、でけえタコが光ってる。くっ、あのバカども。仕方ない。おい、お前がそいつをどうにかしろ。じゃあ、like what, nigga? なんでもいい。あのしょうもない爆弾をダメ元で投げるとかあるだろう。え、爆弾？タコに効くのか？知らん。早く行け。動くなって言ったり行けって言ったり、どっちなんだ。ブツブツ言ってる暇があったら。I don't remember. He under a. I think he's under under control because they didn't even fucking notice Kun. その指輪レイナって言ってな。
お前の扱う神の水を吸い取り、そこにいるタコから地下に送って神の水の力を無効化する。つまり波使いの神の水を封印してくれる道具ってわけだ。外そうとしても意味ねえぞ。絶対に取れねえからな。お前はかなり腕の立つ波使いだが、身体能力はそれほどでもねえ。You think so, nigga?つまりお前から神の水を奪っちまえばちょろいってことだ。わかるか。俺たちがここに来たのは必ずお前を捕まえられるっていう確信があったからなんだよ。ジュッピオレグレイス。打ちのめしてやる。ウィーヴ。神の水が使えない人間ってやっぱトロいんだ。Goodbye here, nigga. あの野郎、邪魔をするな。思ったより早い。Yeah. Well, that's essentially you can't fucking peck worry for your punch. Ooh!とどめだ人間。ビオレ様。ユタさん。いやー。ユタさん。Not good。ユタさん。諦めな。僕のニードルには速攻性の毒が塗ってある。Not good。五分以内にこの蜜を塗らなければ、毒が全身を回って死に至る。蜜をくださいって土下座でもするか人間。まあげないけどな。キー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 。これ以上仲間を。That nigga don't been pissed off now, nigga. You don't piss him off now, nigga. Bitch! Bitch! Stop playing on my nigga, Bam! どうなってるんだ。人間のくせに生意気だぞ。待て。そこまでだ。Shit, nigga! Which one? Bitch! まだやりますか。あの短時間で神の水強化も使わずにあそこまで身体能力を上げた。すべてはあの光。あれが出てからだ。どうする？能力がわからないまま戦うのは不利だ。だが。神の水が使えないことも事実。それにここで引くわけには。ここまでのようですね。蜂蜜と銃弾を渡してくれたらこの二人を解放します。ふざけんな。言ったはずだ。俺たちは最初から復讐が目的で。だったらなおさら僕の提案を受け入れた方がいい。もし断るなら僕は仲間を見捨ててあの男性を撃って船に乗ります。あなたの復讐がユトさんの死で終わるようなら断ってもらっても構いません。てめえ。おとなしく引き下がり蜂蜜と銃弾を。ふざけるな人間。俺が生体に変わったらお前なんて。ベスパ。わかった。蜂蜜と銃弾は渡す。だからベスパを返してくれ。リーダー。指輪アミゴを光の玉で撃ってくれたら外してやるよ。
でもこいつは今神の水を使えない。Nigga, そいつに蜂蜜を。Nigga, he faster, he better than you right now, nigga. どうして？俺はこのチームの頭脳だ。欲望と現実の区別くらいはできる。安心しろ。俺はお前らの中じゃ一番負けるということを知ってる。だからこそ逃げるが勝ちってのが強がりじゃないってこともよく知ってる。今回はここまでだ。退散。次から次へとしつこい。私にこんなこと押し付けやがって。クソジュビオルグレイス、今度会ったらぶっ殺してやるんだから。そこらゴーグル。ダーン、教えなさい。ジュビオルグレイスはどこにいるの？知りませんよ。しらばっくれんな。本当ですって。そもそも人違いだし。あの人はジュビオレグレイスじゃなくて25日の夜です。はあ、どう見てもジュビオレグレイスでしょうが、なんで25日のよ。 Yeah, Endorsey! Yeah, Endorsey! あんた今なん YeahShe's finally put it all together. Yes! As a fucking watcher, you know, and a viewer and everything, when you see the, play, the characters put all together, finally, nigga. Mm-mm.